Елчӗк районӗнче чулпа крахмал ҫӑнӑхӗ кӑларакан икӗ ҫӗнӗ производство хута кайрӗ. Савӑнӑҫлӑ лару-тӑрӑва Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев хутшӑнчӗ. Елчӗк районӗнче пысӑк уяв. Харӑсах икӗ промышленноҫ лаптӑкӗ ӗҫлеме пуҫларӗ. Пӗри вӑл паха асфальт-бетон тунӑ ҫӗрте усӑ курмалли типӗ хутӑш кӑларакан цех. Ӑна хута яма 50 миллион тенкӗ усӑ курнӑ. Кунта халӗ районта кӑларакан Яманчӳрел чулне авӑртма пуҫлӗҫ. Талӑкра виҫҫӗр-виҫҫӗр тонна ҫӑнӑх. Унпа Мускавпа Хусан хулисене ҫыхӑнтаракан МОВ-иккӗ ҫула тунӑ ҫӗрте усӑ курма палӑртнӑ. Предприяти тулли вӑйпа ӗҫлесе кайсан кунта 10 ытла ӗҫ вырӑнӗ пулӗ. Елчӗкрех ҫакӑн евӗр тепӗр производство Ӗлӗк стройкӑпа монтаж управленийӗ пулнӑ вырӑнта уҫрӗҫ. Все, раз, два, три, пошли. Ҫак цеха тумашкӑн Промсервис пӗрлешӳ 60 миллион тенкӗ тӑккаланӑ. Хӑйӗн хакне вӑл саплаштаратех. Предприяти нефтьпа газ кӑларакан пӗрлешӳсем валли ҫӗр шӑтарнӑ чух пӑра хушшине ярса пымалли хутӑшсем хатӗрлет. Ҫӗнӗ цехра вара тырӑ крахмалӗ кӑларма пуҫлаҫҫӗ. Эпир куна крахмал кӑларатпӑр ӗнтӗ. Этот ыраш крахмалӗ пулать ку. Ӗҫ укҫине вӑхӑтра парас, вӑхӑтра тӳлес, аванс парас. Ӗҫлеме пулать. Лайӑх. Районшӑн вӑл ҫакӑ питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ тесе каласшӑн. Мӗншӗн тесессӗн кунта тата тепӗр вунӑ-вунпилӗк ҫын ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем тупма пултараҫҫӗ. Яланах питӗ пысӑк укҫа та ӗҫлесе илме пулать тесе каласшӑн. Пысӑк тупӑшпа ӗҫлет ҫак организаци. Кун пек предприятисем халӗ ҫӗршывра та тӑваттӑ кӑна. Кунта ҫут ҫанталӑк газӗпе ҫӗр айӗнчи ытти пуянлӑха кӑлармалли шӑтӑксене чавма кӑна мар, юсавра тытма пулӑшакан хутӑшсем те кӑлараҫҫӗ. Куккурусран, ырашран тата урпаран талӑкра 24 тонна таран крахмал кӑларма палӑртнӑ. Ял хуҫалӑхпа ӗҫлекен муниципалитетсенче, территоринче ҫакӑн пек ҫӗнӗ производствӑсем уҫӑлни, ҫак ҫӗнӗ производствӑсем вырӑнти материалсене тирпейлесе ҫӗнӗ продукци кӑларни, паллах, питӗ савӑнтарать. Мӗншӗн тесессӗн ку ҫӗн ӗҫ вырӑнӗсем кӑна мар ӗнтӗ, паллах, ҫакӑнта вырнаҫнӑ тӗрлӗ енлӗ паянхи туса илекен сырьена тирпейлесе ҫӗнӗ продукци туни вот пирӗн шӑп пирӗн тӗллевсене пурнӑҫа кӗртсе пыракан япала. Ку пӗрремӗш этап кӑна. Мала аталанмалли плансем те самаях нумай. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ эпир ҫак предприятисене тӗрлӗ енлӗ пулӑшусем парса ӗҫе пурнӑҫа кӗртсе пыма пулӑшса пырӑпӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Михаил Солин.